sur Mo Radio. Ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. O gro rekin pe fouy lamer, rekin lasie, rekin feros, zozo feray ki kras dife, bat so lezel lor nou lesiel. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Ki zot finn fer dan nou dilo, nou losean bizin lape, par zot prezans dan nou paraz, zot pe defann zot lintere. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Zot lintere ras nou rises. Bon apremidi e bienveni dan Ou Koze Nou Tande, enn emision ki, kom moradio.com, li obzektif se konekte tou bann Morisien atraver lemond, connecting Mauritians around the world. E ou kone ki ou kapav, se enn phone-in program, kot ou kapav intervenir, pa fer bann long, long intervansion, e telefonn nou lor 54 56, 54 56 68 69, 54 56 68 69. Le teknisien ti bizin tcheke si pa mo nimero, de nimero la, bon, mo krwar li pa mem ekoute, mo krwar. E, alor, se pa grav. 54 56 68 69, koz lor ninport ki size ki interpel ou, pena bann tematik, bann tem, bann levennman ki nou met devan ou e ou bizin intervenir lor la mem obligatoirman. Non, ou kapav koz lor seki ou anvi, sof ou respekte, ou pa fer bann latak personel, bann denigreman, bann zafer rasis, bann zafer kominal, sa nou pa pou aksepte, bann zafer seksis, et cetera. Ena enn seri bann kiksoz ki nou pa aksepte, nou pou koup ou, e sa pa dir nou ki nou malelve oubien nou whatever ki nou ete, nou pou koupe e nou ena enn lapel. Mo pa kone, mo pa... Alo? Alo, wi? Alo? Alo? Alo, ben, salam aleykoum. Wa aleykoum salam, kisannla sa? Roshan Cobatin. Ale, Roshan. Lasante, kouma li ye? Lasante pa tro bon ditou, ek sa freser la, rematis, sa fer enn ta problem. Anfin, bizin ena problem pou ki ou kapav lager la, la, non? Wi, normal. Ale. Wi, ben, Abi, ou kone, mo tann Pravin Jugnauth pe dir, ben, zot pou pran enn loan, me san lintere, zot pa pou pey okenn lintere. Sa manier mo, la, li pe fer tou kouma dir pou li pouvwar, ou pe konpran? Sa mem la, enn dimoun li travay, li gagn enn lapey, si la, kouma ki li pe gagne. Li pou kapav al pran loan, e sa li dan, ou kone konbien materio ki'nn monte, ou kone konbien seral ki'nn monte, konbien dlo ki'nn monte. Hein? Li pe dir ou kan ou pou pran loan, san lintere, ou pa pou pey okenn lintere. Mem la, ou trouve, kouma dir, anbete pou gagn eleksion. Li bizin ekout bann kote pansion. Konbien dimoun zot pansion pe koupe? Kan fer pas nou bout, sa bann dimoun zot pansion pe koupe, pa pe mete dan zot pansion. Hein? Kouma, mo pa gagn konpran, mwa. Li pa pe, ou va dir, bi ale pe vini. Promet, promet, kouma dir, kan pe vini, kouma dir, ou pa pe konpran sa ki promet ki vini la. Ale, mersi. Mersi, anfet, se pansion invalidite, enn dimoun ki gagn pansion invalidite, li bizin pas devan enn board kan so, zot donn li dizon pou enn an, devan board medikal. E dan sa bann board medikal la, e dan boukou de ka, se bann, mo pa dir tou, hein, me dan boukou de ka, se osi bann medsin ki fini pran laretret, ki ena zot loto, ki ena zot lakaz, e ki ena zanfan inn fini fer letid, anfin, enn seri, zot dan bien, e zot gagn enn lamone, enn alokasion a sak fwa ki zot siez dan medical board pou gete si sa dimoun la li qualify ou li pa qualify. Me sa bann dimoun la, kas sa pa sorti dan zot pos. Mesie, eye enpe de konpasion. Ou ki'nn fer serman pou sov lavi dimoun, e zordi kan dimoun li gagn enn problem, ou vinn devan ou, ou gete, ou dir, "Non, li 50 poursan. Li bizin 60 poursan incapacitated." Me ki di, kouma ou kapav prouv mwa ki ete 50 e ki ete 55 e ki ete 58? Be, l'OMS inn dir li, petet ki zot kapav medsin, me zot pa kone ki l'OMS ete. L'OMS inn dir, "Don't treat it only as a medical case, as a medical concern." E get li so laspe imin, get li so laspe imaniter, get li so laspe ot ki medikal, lezot, sosial, familial, e ki sa dimoun la pou fer, so reabilitasion. Be ena dimoun li fini perdi so lizie, be mem tou le bann ane ou fer li fer tes, be ou krwar li pou vinn, li pou kler? Parey kouma enn zanfan, li ti pa ti tro kapav koze, li'nn fer enn gran speech therapy, e li resi debrouye, debrouye. Kan bann la amenn li devan board, be li debrouye de trwa kou, bann la koup so pansion. E ou la, ou bien gra. Hein, pa bon, ou fer lesiel gri pou bann lezot. E nou fer ou kone ki azordi, se osi, ena de fet, de selebrasion reliziez, e ena Ganesh Chaturthi, ki selebre par le Morisien de fwa indou, notaman lakominote Marathi, sorti dan larezion de Maharashtra, e nou ena osi zordi fet Per Laval ou pelerinaz Per Laval, le 8 e le 9, e se a Sainte-Croix, be, kot ena tonbo Per Laval, e ena boukou bann, anfet, Per Laval, li vinn bienere Per Laval, li pa apartenir inikman a larelizion katolik, li apartenir o pep de Moris, parski nou tou, dan enn fason, dan enn lot, kouma dir, Per Laval, pelerinaz Per Laval, li enn bann lie sakre, me anmemtan ki ouver a tout lapopilasion. Donk, nou swet nou tou enn bon fet de Ganesha, e nou osi swet enn bon pelerinaz o tonbo Per Laval a tou le Morisien, notaman de fwa katolik. E nou kone osi ki sa semenn la, inn domine, ti ena zedi ziska yer, ti ena enn konferans o some Chine, Afrik. Setadir Lachinn popiler, Lachinn e Lafrik, 52 eta ti invite dan sa some la, e pou gete seki zot apel enn form de kooperasion ant le de. E malerezman, mo pa kone ziska ler, personn pa ni demanti mwa, ni konfirme, ni infirme ki Moris pa ti reprezante a o nivo, le Premie Minis pa ti ale, pa'nn ale, le minis de Zafer Etranzer, Misie Alan Ganoo, pa'nn ale, e lanbasader de Moris a Pekin, a Beijing, li osi, li pa'nn kapav ale pou bann rezon personel, e mo pa kone kisannla ki'nn ale. Petet the State of Mauritius, the Republic of Mauritius, will be represented by a Mauritian official. Kouma ti ariv, Pravind Jugnauth, se pa nek sa la, mo pa moula ti ariv sa. Bann la ti met li lor caption and another Mauritian official. Bon, se son bann joke. E apel nou donk lor 54 56 48 49. Voilà, e nou rapel nou, 54 56 68 69, 54 68, ayo, 54 56 68 69, 54 6, mwa, mo bliye, 68 69. Donk, nou ena enn lapel, mo pa kone kisannla. Alo? Alo? Mon zenn om, mon zenn ami, ou bizin met li, ou bizin pez ki bizin peze. Terib sa. Bon, mo bien, bien sagrin, ena enn ti problem teknik. Kom touzour, ki mo kapav fer? Malerezman, mo isi antour, tou dimoun antour, nou pa kapav dir mwa, pa mwa, sa, li sa, sa nou pena dan nou. Me touzour est-il ki ena, kan pe peze, pe enn pez lor enn bouton, me non, la pa pou gagn lapel la. Donk, voilà, e taler, Yogita ki pe selebre, biensir, Ganesha Chaturthi zordi, me malgre sa, li pou fer nou enn rapel des titres de la presse étrangère. Titres de la presse étrangère, e donk, nou atann li, kan li avoy nou sa, nou pas li, e mo trouv le teknisien pe ankor, pe, pa kone ki pe peze. Donk, voilà, e nou osi dir ki ena enn gran deklarasion de Sir Seewoosagur Ramgoolam lor Per Laval. Les mo rod li enn kou an atandan ki teknisien pe anbrouy li, me nou get enn kou. E nou get enn kou, e mo get enn kou, ti ena enn sitasion de Sir Seewoosagur Ramgoolam lor Per Laval. Si mo gagn li la, mo rod li, e parfwa, bann telefonn touch la ki va difisil, e mo pa kone, mo pa kone, pa pe trouve, mo pa kone, mo ankor pe rode, si mo rode parey. Me gagn ti pasians, nou pe, toulede pe rod, rode nou. Me nou, li pe rod pou li, mo pe rod pou mwa, mo dir ou pa fasil sa telefonn. Ayo. Mo pa mem trouve ki kot. Ena enn sitasion de Sir Seewoosagur Ramgoolam lor Per Laval. Enn zoli sitasion, hein? E ay la. E mo krwar mo pou gagn li la. Voilà. Sir Seewoosagur Ramgoolam. Li dir, Per Laval, le Père Laval n'appartient pas à une communauté ni à une seule religion. Il a été unanimement accepté par tous, bann Morisien, e li finn evidaman kontribie par so fason de fer, par so lafwa, li finn kontribie pou linite de la popilasion morisienn de lepok. E azordi ki li pa, mo krwar mo bizin cancel lemision la. E azordi ki li pa parmi nou depi sa konbien bann ane, li desede, li paret ki, li pa paret, li evidan ki so lespri, so lafwa, so pratik, so bann valer ankor tre for o sin de la kominote morisienn. E zot finalman, mo krwar ena enn lapel, mo demann mwa si pa li oke. Alo? Alo? Non, il y a rien, garçon. Il y a pas? Alo? Alo? Ben, mo krwar mo pou bizin aret lemision la, hein. Moi, je suis désolé pou mwa, mo dezole. Me non, mo pena okenn son. Anfin, zot dir mwa, ale, zot dir mwa, mo ena move karakter. Me seki dir ki mo ena move karakter, konpran bien, se mwa ki gagn problem vizavi bann oditer, internot. Se pa personn, ni teknisien, ni personn. Se mwa. E sa mo anmerd kan mo pa responsab direkteman, e la get la konbien minit inn gagne, pena lapel. Ena lapel, lapel la pe vini, li, me pa kone ki pe peze, pa pe gagn li. Ah, mo, je suis bien chagrin, hein, si nou bizin rekonsider tou, hein, mo pa kapav. Sorry, mo dir, mwa, enn om piblik, mo figir enn liv ouver li. Mo, kan mo anmerde, mo anmerde, kom lot. Me mo pa kapav fer nanye, ki mo kapav fer la? Li dir mwa enn kou. Mo kapav kontigne koze pandan 2 er tan. Se pa posib. Non, non, nou bann lekip management bizin get ladan, seriezman. Si. Alo? Mo pa tande, hein. Alo? Hein, petet ena, ena leko. Alo? Me mo pa tann nanye, mwa. Alo, wi? Wi, la. Wi. Wi, me, oh, la, ba, la, wi, se koze nou pe tande. Wi. Me kan bann dimoun la koze, nou pa pe konpran. Vwala, vwala. Toultan mo dir sa, mo demann a move karakter, pou enn move dimoun. Non, me kan ena problem, mo pa pou dir, asime kase moun dan kanal, e pa vinn, se bon. Wi. Alor, wi, non. Alor, wi, wi. Bann dimoun pe koze, nou pa pe konpran. Les bann dimoun la koze, madam. Non, pa sa. Mwa, mo pa ena pou koz nanye, mo pe dir, nou pa pe konpran parlan la. Vwala, vwala, bann teknisien, li pa pe konpran, non. Dakor, madam, dakor, madam. Mersi, mersi, ou'nn signal nou sa. Tou le dimans, nou gagn mem problem. Zour mo gagn kriz kardiak dan sa studio la, tou. Ale, ale, mersi oumem bien, mersi ki ou finn signal nou. Vwala, ena bann dimoun ki dir ki pa tann nanye zot. Alor, be, mo pa kone, be, dan sa ka la, nou cancel lemision la. Fer larezi kone ki nou pe cancel lemision, hein. Mo, kouma mo fer, mwa, mo koz 1 er tan edmi? Li pa posib sa, matot. Sa zour la, mem problem toultan. Kan mo koze, zot dir mo enn move karakter. Be non, matlo. Si dan ou diri ou pa ena met, si dan ou kari ou pa met disel, be mo pa bizin dir ou. Mwa, mo gagn traka. Tou sa zour ki sa kamarad la fer sa travay la, tou le dimans gagn mem problem. Fer larezi kone ki nou pe cancel lemision. Nou pa, mo pa kriye koumsa, mem nou pa kriye koumsa, mo ena problem romatik. Ya, se bien, nou pa pe gagn traka koumsa. Fer, nek si zot avoy zot enn mesaz, dir zot ki nou pe bizin cancel. Se zot ki fer, hein, pa Habib ki responsab. Mo vini. Lil Moris, twa mo tisi, twa mo pei, twa later ki'nn trouv mwa grandi, twa leritaz mo gran fami, mo dir Lil Moris. Si to lizie aret plore, to larm lizie pa pou sanz nanye. Oh. Malgre ki to mizer, to kontign gard sourir lor to figir. To lavi kotidien se mazali, mem si li enn lanfer. Tou zefor to pe fer, se pans pou demin, viv enn lavi meyer. Pa pou ena sanzman, tou seki pou vini, to pou res deryer. Lil Moris, twa mo tisi, twa mo pei, twa later ki'nn trouv mwa grandi, twa leritaz mo gran fami, mo dir Lil Moris. Si to lizie aret plore, to larm lizie pa pou sanz nanye. Oh. tou sa. Lepep dormi dan nwar la, boukou kofor ave defonse la. E zot gagn toupe pou dir bizin klas pou fer seki zot fer la. Lil Moris, twa mo ti zil, twa mo pei, twa later ki'nn trouv mwa grandi, twa leritaz mo gran fami, mo dir Lil Moris. Si to lizie aret plore, to larm lizie pa pou sanz nanye. Oh, Lil Moris, twa mo ti zil, twa mo pei, twa later ki'nn trouv mwa grandi, twa leritaz mo gran fami, mo dir Lil Moris. Si to lizie aret plore, to larm lizie pa pou sanz nanye. Oh, oh, oh. Oh, yeah. Oh, yeah. Na, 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 na. Sa mo kiltir, mwa ki'nn done, mo langaz, tou koze, mo zistwar pa fasil pou to efase. La pou nou, li realize. Nou tou bizin aprann viv ansam. Depi nou tou letan, pena linite wayo. Kan nou pou ansam, nou pa pou lager ankor. Sa ti mesaz la, mo finn gagn sa dan ler. Dan enn ti vizion, di kote ter sa mare. Kouma mo zistwar pe mal fagote. Met nou lavenir an difikilte, mo frer. Sa mo kiltir, mwa ki done, mo langaz, tou koze, mo zistwar pa fasil pou to efase. Me sa mo kiltir, mwa ki done, mo langaz, zot ignore, mo zistwar, tou letan to pe mal fagote. Rasinn tata, diaman, Boko Mandela. La mo remersie la ti lib kote volo. Misie Guy Rosemont ek Emmanuel Anquetil. Tou sa la bann la ti servi pou fer sakrifis. Sa mo kiltir, mwa ki done, mo langaz, tou koze, mo zistwar pa fasil pou to efase. Me sa mo kiltir, mwa ki done, mo langaz, zot ignore, mo zistwar, tou letan to pe mal fagote. osi. Zot viv avek laenn, deor lazalouzi. Sak fwa konn avanse, zot leker grosi. Grosi. Ena boukou dimoun viv ar lorgey isi. Zot viv avek laenn, deor lazalouzi. Sak fwa konn avanse, zot leker grosi. Grosi. Mo napa pou fer personn, mo pa pe priye mo maler. Me dir kan laklos pou sone pou vinn poz enn bouke fler. Mo napa pou fer personn ki ve zot pe fer mwa soufer. Seki grav ladan, zot pe fer fer mal mo leker. Bondie, letan li ti met nou lor later, li napa ti dir lager, li ti dir bizin viv kouma frer. Aster, nou pe diferan anba lao. Anba lao. Ena boukou dimoun viv ar lorgey isi. Zot viv avek laenn, deor lazalouzi. Sak fwa konn avanse, zot leker grosi. Grosi. Ena boukou dimoun viv ar lorgey isi. Zot viv avek laenn, deor lazalouzi. Sak fwa konn avanse, zot leker grosi. Grosi. Avanse, kan napa dan lavi, lespri zalouzi, laenn, lorgey, to pou trouve. To pou trouv zot fier, twa rekile. Kouma vinn koze lor twa pou tou kote. Zot dir to lamour pou sa to fer zefor, pourtan zame to fer zot nanye. Koumsa mo donn kas, sa mo kone. Fer pa ti lespri la, kouma pou banane. Arete, ki nou met lame ansam, nou avanse. Mo sipliye, sanz lot manier pou dimoun dan kife. To bizin koudme, mo pou donn twa. Mo bizin koudme, mo pou demann twa. To mo avanse, se mo pe travaye, mo pe pas mo letan, anfin laba. Ena boukou dimoun viv ar lorgey isi. Zot viv avek laenn, deor lazalouzi. Sak fwa konn avanse, zot leker grosi. Grosi. Ena boukou dimoun viv ar lorgey isi. Zot viv avek laenn, deor lazalouzi. Sak fwa konn avanse, zot leker grosi. Grosi. Ena boukou dimoun viv ar lorgey isi. Zot viv avek laenn, deor lazalouzi. Sak fwa konn avanse, zot leker grosi. Grosi. Ena boukou dimoun viv ar lorgey isi. Zot viv avek laenn, deor lazalouzi. Sak fwa konn avanse, zot leker grosi. Grosi. Ena boukou dimoun viv ar lorgey isi. Zot viv avek laenn, deor lazalouzi. Sak fwa konn avanse, zot leker grosi. Grosi. Ena boukou dimoun viv ar lorgey isi. Zot viv avek laenn, deor lazalouzi. Sak fwa konn avanse, zot leker grosi. Grosi. Mau Radio sur mauradio.com, mauradio.com. Yo, DJ Wen. Yo, DJ Wen. Yo, DJ Wen. Eklat li ke, eklat li, eklat. Bosco. Kam di ou enn Gaspar. Yo, Mad King, to fer nou dancing. Yo, dans so kabann. Akachou, dans so sakili. Ay. Qu'est-ce qui se passe entre les deux jambes? Li bouz so lakwis, apre li trap mo lamanz, li anval mo banana. Miam, mo donn li mo sokola. Kiet li beta. Oups là, que c'est chouette. Sous la couette, on fera des pirouettes. Li anval mo banana. Miam, mo donn li mo sokola. Linn trap mo lame, linn dir mwa ankor, linn dir mwa degaze, pa fini tro tar. Mo'nn exploz li kouma enn petar, limem linn soke, linn dir mwa eta. Li ape wine so body, mo kares so lekor. Li dir mwa al dousman, me selman fer li for. La mo ring diki ding dan so string for. Li dir mwa degaze, pa fini tro tar. Qu'est-ce qui se passe entre les deux jambes? Linn bouz so lakwis, apre linn trap mo lamans, linn anval mo banana. Miam, mo'nn donn li mo sokola. Dir li beta. Oups là, que c'est chouette. Sous la couette, on fera des pirouettes. Linn anval mo banana. Miam, mo'nn donn li mo sokola. Mo fer twa kriy ouba, ouba, kouma mwa sipi lami. San ezite, mo vini met twa touni. Zot dir mo pa to pot, mo to peti ami. Mo sik to lalev, la ma sexy lady. Woo! Mo pas pran li dan loto, mo fer li pas lame lor mo biskoto. Abe mwa dan mo latet la, mo fini so. Mo fer li pas lalang lor mo gro zozo. E Mad King, eski to anvi li? Wi, Owen, mo pe anvi li. Abe si to pe anvi li. Ale, ale nou donn li. Tap mo nom, wi, lor internet net. To pou dir boug la, li top net net. Li paret enn dimoun tro swet net. Mo pe anvi asiz lor so latet. Qu'est-ce qui se passe entre les deux jambes? Linn bouz so lakwis, apre linn trap mo lamans, linn anval mo banana. Miam, mo'nn donn li mo sokola. Dir li beta. Oups là, que c'est chouette. Sous la couette, on fera des pirouettes. Linn anval mo banana. Miam, mo'nn donn li mo sokola. Yo, DJ Brain. Eklat li, eklat li, eklat. Bosco. Depi mo ena 5 an, mo mama, li finn kit mwa. Toulezour, mo pe pans li, pou lafeksion mo finn perdi. Zordi, mo dan lagoni. Kouma enn lisien pena met. Mo sir, si li ti la, mo lavi pa ti pou koumsa. Ki linportans enn mama, li zwe enn rol dan lavi enn zanfan. Si pena li, nou pa ti pou la, vivan lor later. Aster, mo finn grandi, mo mank boukou lafeksion. Mo lavi, li anba lao. Mo pe martirize. Mo papa, li enn vakabon. Ki lexanp li pe donn mwa? Si mama, li ti lor later, mo pa ti pou pas mizer. Ki linportans enn mama, li zwe enn rol dan lavi enn zanfan. Si pena li, nou pa ti pou la, vivan lor later. Bondie, mo'nn abandone. Lavi divers ki prime. Toulezour, mo lor sime. Vir vire, pe dimann sarite. Ayo mama, mo anvi to resisite. Vini, vinn protez mwa. To garson, li pe pas mizer. Vini, vinn fer so boner. Ki linportans enn mama, li zwe enn rol dan lavi enn zanfan. Si pena li, nou pa ti pou la vivan lor later. Ki linportans enn mama li zwe enn rol dan lavi enn zanfan. Si pena li, nou pa ti pou la vivan lor later. Lor later. Lor later. Non, mo pa mor san laliberte, mo le konpran saki arive. Larivier finn detourne par bann move lame. Non, mo pa mor san laliberte, mo le konpran ki pe arive. Bann larivier finn detourne par bann move lame. Bann zenn blan devore dan plin soley dife. Bann zwazo na pli le sante, lapli osi pa oule tonbe dan enn lemond kot bann zom mars lor zot lame. Bann zwazo na pli le sante, lapli osi pa oule tonbe dan enn lemond kot bann zom mars lor zot lame. Move krwayans desir later, fos profet anvlop lesiel, ler atomik bril latmosfer, nou sime lavenir. Move krwayans desir later, fos profet anvlop lesiel, ler atomik bril latmosfer, nou sime lavenir. Ler anonse, larm koumans koule. Kouma laroze lor petal roz koumans briye, apre soley efas laverite. Kouma laroze lor petal roz koumans briye, apre soley efas laverite. Non, mo pa mor san laliberte, mo le konpran ki pe arive. Bann larivier finn detourne par bann move lame. Non, mo pa mor san laliberte, mo pa mor san laliberte, mo pa mor san laliberte, mo pa mor san laliberte. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Ti desann bor lamer, pa ti ena kalite, pa get diferans. Se enn sel pep ti ye, ler labriz li ape bate. Lor lamer la li temwin, son pei Moris rezone bien lwin. Vwazinaz finn rasanble, zot pe vibre ek nou bann son. Koste leve, leve koste. Koste leve, les nou bann son pas nou laswaf. Koste leve, leve koste. Koste leve, otour dife nou fer linite. Ena kiksoz ki pli zoli kan enn lepep finn rasanble. Laflam lamour ape danse, saler lamitie sof nou leker. Enn sel langaz nou pe koze, enn sel lavwa ape leve. Son pei Moris, li pe anvok nou, enn sel lepep, enn sel nasion. Koste leve, les nou kriye dan dezer. Nou lavwa kan li fer leko kat kwin Moris, li pou rezone. Ena kiksoz ki pli zoli, kan enn lepep finn rasanble son pei Moris, li anvlop nou enn sel lepep, enn sel nasion. Nou mesaz sot dan leker, pa les nou kriye dan dezer. Nou lavwa kan li fer leko kat kwin Moris, li pou rezone. Ena kiksoz ki pli zoli, kan enn lepep finn rasanble son pei Moris, li anvlop nou enn sel lepep, enn sel nasion. Koste leve, leve koste. Koste leve, les nou bann son pas nou laswaf. Koste leve, leve koste. Koste leve, otour dife nou fer linite. Koste leve, leve koste. Koste leve, les nou bann son pas nou laswaf. Koste leve, leve koste. Koste leve, otour dife nou fer linite. Koste leve, leve koste. Koste leve, les nou bann son pas nou laswaf. Koste leve, leve koste. Koste leve, otour dife nou fer linite. Koste leve, leve koste. Koste leve, les nou bann son pas nou laswaf. Koste leve, leve koste. Koste leve, otour dife nou fer linite. Koste leve. Sa ti garson ki trene ti lekor frel frel dan bann linz ki baye. Sa ti garson ki trene ti lekor frel frel dan bann linz ki baye. Ti zepol frel kourbe anba pwa tro lour pou li. Ki zame pa finn zwe kouma lezot zanfan zwe. Ti lekor finn vinn zom san pas par zanfan. Fron plise ti lager lamer, get so lavi pase ale, panse kapav enn lot lavi pli kler. Sa ti tifi ki trene ti lekor frel frel dan bann linz ki baye. Sa ti tifi ki trene ti lekor frel frel dan bann linz ki baye. Ti zepol frel kourbe anba pwa tro lour pou li. Ki zame pa finn zwe kouma lezot zanfan zwe. Ti lekor finn vinn fam san pas par zanfan. Fron plise ti lager lamer, get so lavi pase ale, panse kapav enn lot lavi pli kler. Sa vie bonnfam ki trene ti lekor frel frel dan bann linz ki baye. Sa vie bonom ki trene ti lekor frel frel dan bann linz ki baye. Ti zepol frel kourbe anba pwa tro lour pou zot. Lekor kas-kase, inn vie san mem remarke. Fron plise ti lage lamer. Get zot lavi pase ale, panse bizin lot lavi pli kler. Dan sa lemond kot lavi pa posib pou laplipar, gramatin ale, tanto rantre, manze nek ase pou pa kreve. Pa kapav tini kan lezot pe zwir saki nou prodwir. Pa kapav tini kan ena gagn tou labondans. Boukou loto, boukou sato, boukou manze, boukou linz, boukou. Pa kapav tini. Bizin lite, ase ar sa sistem linzistis la. Bizin devir anba lao sa sistem ki pe detrir nou pou nou viv. Kouma bizin lite ar sa vie bonom ki pe trene, sa ti tifi, sa vie bonnfam, sa ti garson, bizin lite. Bizin lite. Et voilà, bien sûr, sur le www.moradio.com. Mo Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Oh, oh, oh. Na, na, na. Oh, oh, oh. Na, na, na. Lamizer pe fer ravaz, pe kraz tou baraz. Li pe rant dan tou lakaz, pe detrir tou menaz. Lamizer pe fer ravaz, pe kraz tou baraz. Li pe rant dan tou lakaz, pe detrir tou menaz. Li pe vwayaz dan lezer, partou dan liniver. Telman dimoun tro domine, zot fann maler letour later. Sa bril lizie fer larm koule, kan zanfan pe soufer, fatig moral, sa fer leker fer mal, sa fer leker fer mal. Sa fatig latet bann zanfan, sa fer seve vinn blan, kan mo trouv lamizer partou lor later. akoz sa bann erer, zordi nou ape soufer. Lor later nou dan maler, koumadir dan lanfer. Bann zanfan, bann inosan, pa pe resi konpran. Kifer dimoun tro domine, zot fann douler letour later. Sa bril lizie fer larm koule, kan zanfan pe soufer, fatig moral, sa fer leker fer mal, sa fer leker fer mal. Sa fatig latet bann zanfan, sa fer seve vinn blan, kan mo trouv lamizer partou lor later. Sa bril lizie fer larm koule, kan zanfan pe soufer, fatig moral, sa fer leker fer mal, sa fer leker fer mal. Sa fatig latet bann zanfan, sa fer seve vinn blan, kan mo trouv lamizer partou lor later. Oh, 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 oh. Na, na, na. Oh, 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 oh. Na, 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 na. Oh, oh, oh. Na, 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 na. Oh, oh, oh. Na, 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 na. Mwa mo ti trouv enn pep so figir. Dezespwar ti trase lor so fron. De larm ki koule dan so lizie montre lasagrin dan so leker. Ena ki ti montre li et so vwazin kouma lennmi, asize rod diferans dan lintansion fer divizion. Manze lamwatie vant, lavi zanfan ki pe ale, me lamitie pa devlope, zerm legois ki pe grandi. Enn zour li koumans trouv lalimier, enn sourir va briye lor so figir. Bann perl ki pou koule dan so lizie, larm lazwa fer debordman dan nou pei. Enn zour li koumans trouv lalimier, enn sourir va briye lor so figir. Bann perl ki pou koule dan so lizie, larm lazwa fer debordman dan nou pei. Ena enn zour fler lespwar pou fleri, pou ena rezon pou nou riye lor later. Me fler lespwar pa pou fleri dan letan si nou asize tou ansam pa aroze. Dan leker met inpe lamour pou nou prosin, pou lavenir. Nou lespri pou fer progre, nou kouraz li dan nou lame. Dan leker met inpe lamour pou nou prosin, fer progre, nou kouraz li dan nou lame. Nou lorizon, nou pous lipie divan. Dimier li pa sot lor lesiel. Vizilans eklate nou lespri. Pou nou zanfan, zot get nou ek sourir. Nou lorizon, nou pous lipie divan. Dimier li pa sot lor lesiel. Vizilans eklate nou lespri. Pou nou zanfan, zot get nou ek sourir. Ok. Ok, pa de problem. E, ale. Ok. Ale, unmute, unmute Bhai Habib. Kapo kriye, li anons lanwit. Mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve. Non, non, ekout, ekout, dir li koumsa, dir bann oditer pa telefonn lor WhatsApp. Telefonn lor... Ale. Ale, unmute li, unmute li. Rebonzour, finn ena enn problem sur le plan teknik, e ki sa inn pran inpe letan pou rezoud, me nou kone ki plizier dimoun inn kontigne apel nou, e lor nou telefonn pou nou, e pe demande ki pe arive. Anfet, larezi teknik, bann ki konn le domenn, zot inn dir mwa ki zot inn kapav regle, nou kapav fer lemision la ziska 15 er, me sepandan, enn sel zafer. Kan ou telefonn nou lor 52, lor 54 54 56 68 69, 54 56 68 69, ou pa pas par WhatsApp. Ou pa pas par okenn lezot platform, ou telefonn nou, koumadir ou pe telefonn pa atraver WhatsApp. Korek? Savedir ou fer ou nimero lor ou telefonn portab, biensir, ou lor enn telefonn fix, me pa fer li lor ou paz, lor ou ladres, lor ou kont WhatsApp. Sa enn maler la. Parski kan ou fer lor WhatsApp, li pa pas dan nou sistem, enn gro problem inn gagne, nou sey fer enn zefor, me pou enn zour, nou kone WhatsApp, anfet, li gratwit, d'une certaine manière, me fer enn ti zefor pou sa semenn la, me mo espere disi enn ou de semenn, nou fini regle li. Nou zis rapel ou ki azordi, la kominote Marathi, de la kominote de frer indou, e nou, partikilierman le Marathi, pe selebre Ganesh Chaturthi, e nou ena osi pelerinaz Per Laval, fet Per Laval, li le 8 e le 9, e zordi nou le 9, zordi, non? Donk, nou pe selebre fet Per Laval egalman. E demin, lindi, si mo pa pe tronp mwa, ena Yamoun Nabi, setadir laniverser di profet Mohammad. Nou kapav, nou nimero se 54 56 68 69. Me nou le 8 zordi. Vre nou le 8 zordi. Me tou mo lide nou le 9. Kouma mo kapav krwar nou le 9? Anfet, me mem Per Laval, se le 8 e le 9, tou le de, hein. Se le 8 e le 9. Donk, vwala. Me mo tann dir demin egalman, se lafet, anfin, se la komemorasion de laniverser di profet Mohammad. Donk, vwala, e telefonn nou 54 56, 54 56 68 69. E tre fasil, 54 56 68 69, e donn nou lopinion, me selman pa apel nou atraver WhatsApp. Si ou apel nou atraver WhatsApp, telefonn la pa, lapel la pa rantre, donk nou atann ou lapel. Pena? Pa pou mwa, hein? Non, sa telefonn la pou mwa, hein? Mo garson. Krapo kriye, li anons lanwit, mo tant tape, papa rantre. Krapo kriye, li anons lanwit, mo tant tape, papa rantre. Kouma dekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Pou ki ni plengne finn deranz li, dibwa kriye, napa bril mwa. Bizin sofe manze mari, manze soso li pou manze, manze soso li pou manze. La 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 la. La pena pasians, ala li kriye, mama tranble, so larm koule. Napa gagn drwa pou dir nanye, bizin gete kouma gonga. La pena pasians, ala li kriye, mama tranble, so larm koule. Napa gagn drwa pou dir nanye, bizin gete kouma gonga. So dilo ape sofe, bizin lav so ti lipie, so ti plas finn aranze, mo papa pou repoze. Loder divin bril mo narinn, lalanp petrol dir orevwar. Mo mama dormi, lizie ouver, so leker bate kouma tam-tam, so leker bate kouma tam-tam. Tann kok sante, mama leve, bizin fer vit, sinon lager. Galoup lekeri, li tir dile, li kas dibwa, li met dife. Tann kok sante, mama leve, bizin fer vit, sinon lager. Galoup lekeri, li tir dile, li kas dibwa, li met dife. Bann zozo ape sante pou donn kouraz mo ti mama. Papa leve, manze pare, li pran so sak, li al karo. Li pran so sak, li al karo. La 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 la. Zot ti aksepte pou zot marye, pou kapav fer enn lavenir. problem zot ape gagne, zot bann viktim lasosiete. Zot ti aksepte pou zot marye, pou kapav fer enn lavenir. Boukou problem zot ape gagne, zot bann viktim lasosiete. Mo mama li esklav papa, mo papa li esklav patron. Mo mama li enn esklav, esklav enn lot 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 esklav. Akot lesiel vinn zwenn lamer, seki dimoun apel lorizon. Soley pe al dormi, lalimier pe disparet, lobskirite pe vini dousman, dousman. Eh, soley for laba, lo. Dousman, dousman. Wi, ena Afganistan, sa tou ti lo, di non. Pe laba. Wi, zordi ek demin. Wi. Diamanti, mwa, mo inpe dan pa bon akoz sa, rematis, tou sa, be, ou kone kan vie koumans gagn enn pake difikilte. Diamanti kou. Bon, pou diamanti, sa fer, mwa la, hein? Se enn zafer, Sun Power, Sun TV, sa ki ena la, la. Wi. Mo kontan sa, radio, Sun Power, Sun. Bon. Wi. Ou konpran, kamarad, inn sonn mwa depi Lafrans, li pe dir mwa, mo pe gagn menas. E be, ena pe avoy mesaz prive, pe dir, zot pou kone. Parski kan sa, ena pe met enn mesaz, e pe koment, pe koment, bon, tou dimoun dakor. Right? Alor, kan dimoun la koment, be, Sun TV, Sun Power, right? Sa bann la pe screenshot tou bann mesaz, sa bann la pe avoy dimoun la an prive. Wi. Sa fer depite la, ki arive sa, parski ti met enn kes, mo krwar depoze si sa di. Nou pa tann nanye lor la. Sa ki nou pou traumatiz dimoun. Be, li pa korek. Nou pa gagn drwa, se mwa, Eski twa osi, Nitin, nek ti a bon ki nou fer bann kamarad ki pe ekout nou, bann Morisien, ki nou abitie dir, tan ke mo repran enn fraz de enn politisien ki apel Xavier Luc Duval. Misie la, li apel Xavier Luc Duval, li ti dir, il y a quelque temps, avan li koumans frot, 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 kouma dir, avan li koumans frotaye, frotaye avek bann reyon soley ki pe al tegn. Me selman seki mo pe dir ou, li ti dir ki osi lontan ke le MSM sera o pouvwar, zame pou fer lalimier, nou pou konn laverite lor lamor, lor lasasina de Kistnen, li ti abitie dir. Me ou kone komie ka ena ki nou ankor pe atann, kot lanket inn arive? Ale, mo dir ou enn kestion. Kot rapor ki ti fer lor lamor de omwin 10 dialize dan lopital, ki ti pe al fer dializ dan lopital Souillac, e zot inn mor, me kot sa lanket la, Fact Finding Committee, so rapor inn fini depoze. Misie Jack Pal, gran danser e gran santer e gran soufler, li abitie fer koulou, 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 koulou. Me misie Jack Pal, me kot rapor la? E rapor la, bann paran pe exize ki piblie rapor la. E ou pran rapor la dan pos, ou pran rapor la dan tirwar, ou pran rapor la dan kofrefor, me kifer ou fer sa? Parski ou pe protez, pa ou, me lesistem pe protez bann dimoun ki an tor, bann dimoun ki koupab de neglizans, bann dimoun ki koupab, ki zot pa'nn asim zot duty of care, e le minis limem, Si dan enn pei sivilize, avanse, devlope, demokratik, minis la ti pou fini demisione depi avan. Lerla li al fer koukourikou. E lerla li kapav gagn enn ti plas dan lotel, li fer koukourikou. Ah, se vinn rakont. Me se vre, mamoun. Sa, hein? Akoz zot fer koukourikou, zot pe fer lalians ek koukourikou. Ah, la, li la, zot fer lalians ek gran kok ek ti kok. Ou kone pou join zafer, ou kone konbien dimoun apre Covid ki ti ena loan, hein? Ou kone apre Covid, repo rate li finn monte, si ou pe pey enn loan 15 000 roupi, oubien pou 18 a 20 000 roupi, pa 19 000 roupi, inn monte plis. Donk, nou, Lil Moris, nou pena loan, diaman, lesans, petrol, nanye. Ou pou dir 0 poursan, gouvernman pou peye. Ou kone mwa, toulezour, tou le dimans, mo lev minwi mwin 20. Hein? La, lafin di mwa la, mo bizin fer return enn moman, mo pou pey tax, mo pou pey TSV. Kot TSV, zame mo ti peye. Hein? Ou pou pran mo larzan, larzan ki mo pe kontribie, met devan minis de finans la, e tax kote, li dir 25 milion inn gagne. Hein, me 25 milion la kote? Me mwa, mo pa pe kontribie pou, koumsi koze enn ti pe dir, me, kontribie 0 roupi, pou met dan kanal, pou met dan lesans, pou met dan, mwa, mo kontribie pou pa fer devlopman. Hein? Donk, ou trouv seki pe deroule. Me selman, zafer va viv. Li bon, internet, li pe donn sa bann zenn la kado. Parski pou mwa, personelman, mwa, mo napa gete mem enn bit. Dakor. Me la, kan pou gagn internet, li pou kapav rant dan tou bann web TV ki ena, de kouma pou. Li bon, pou gete, parski MBC, ou kone MBC, li, Mauritius Broadcasting, non corporation. Mauritius Broadcasting, se kwa? Vwala, e mersi, Nitin, nou redir zot, zot kapav telefonn nou, 54 56 68 69, 54 56 68 69, me pa apel nou par WhatsApp. Parski samem nou gagn problem, finalman nou resi dekouver kel e le problem, e nou dir donk nou eliminn, pou le moman nou eliminn apel par WhatsApp, sa pou permet nou gagn enn kominikasion, e Nitin ki le Triolet, li ena rezon, ena bann lanket, pa kone ki'nn arive, pa kone kot inn arive, ena dimoun ki, si ou al ekrir enn zafer lor paz Facebook, oubien ou al dir lor radio, oubien ou al ekrir par la, ou ena sans, landime, de zour apre, lanket fer, vite, vite, ou al kondane tou. Me misie la, so bann dimoun. Madam la, so bann dimoun. Bann la, zot, ki lanket, pa kone kot lanket, pa fouti kone kot lanket ete. Si mo dir ou, ena kinzenn, vintenn, pa kone konbien lanket ena, personn pa kone kot inn arive, ki lapolis inn trouve, eski inn gagn sifizaman levidans, eski rapor la, si li pa konple, DPP pou fer zot konplet rapor, e sa inn arive. Mo ena enn kamarad, li mor, li ti pe dir desede, li ti pe fer dializ lopital Souillac. Mo redir li, mo kamarad Habib enn zour. Lontan dan MMM ti dir Habib le Sud e Habib le Nord. Sa, li inn explik sa, li inn dir so tifi, si ariv li kit maler, al dir sa ek lot Habib le Nord, lor radio, mo ti dan Top FM lerla. Li inn dir bann, li inn explike tou ki'nn arive. Ou pran dimoun ki pe fer dializ, ou pe met li dan karantenn, ansam ek bann dimoun ki pe, bann dialize, me selman parmi ena dimoun ki fini infekte, ou pran dimoun fini infekte, ou pran li, ou met li dan mem vann, transport li, avoy li dan mem baz kot zot pe reste, kot ena karantenn la. Me ou pa pe expoz sa bann dimoun, lezot dimoun la. Mintnan, si ou pe vinn dir, dizon, inn mor de insifizans renal, e ki ti met dan bann rapor pou diminie le nomb de mor. Sa se enn eskrokri, eskrokri intelektiel, enn zour pou bizin al rann kont devan lazistis. Ou fer, ou dir, sa dimoun la inn mor de, ou dir, pou le moman, sa dimoun la inn mor de insifizans renal. Mo kamarad Hadimi, enn zour, ena sa problem la depi dezane, dezane. Li pran so loto, li al fer dializ lopital Souillac. Li fini, li repoz li, li revini. Li travay pou bann lasirans, bann, al fer port-a-port, al rod klian. E li fer li. Li al fer boukou de travay sosial, li al fer li. Ou le dir mwa, enn sel kout li mor d'insifizans renal. E li pa mor de Covid. Lerla kou mete lot kote. E olie ou met 20 dimoun inn mor de Covid, li vinn zis 15. Nou ena lot lapel la, mo krwar, non? Alo? Wi, bonzour. Wa aleykoum salam. Koze, mo frer. Wi. Pa fasil ditou, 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 ditou. Me dikou, la bann dimoun pa dekouver kot, kouma dir, delo miel pa pase de ninport ki dat. Vwala, mersi boukou a nou oditer. E efektivman, mwa, mo ena enn sel kestion pou mo poze. Tony Apollon ti poz li tre briyaman, vandredi dan nou lemision Vandredi Politik. Tou sa letan la, tou sa letan la, zot inn, li pou al gagn 5 an le 21 novam, zot o pouvwar. Nou bliye lot manda 2014 a 2019. Me tou sa letan la, ena enn gro problem somaz a Moris. Ale vini, lane ale, lane vini, ena enn gro problem somaz. Pena, zenes pa gagn travay, oubien li sou-anplwaye, savedir li forme pou fer tel zafer, ou fer li fer enn travay inpe pli anba dan ierarsi, bann grad, e at the end of the day, sa dimoun la, li pa gagn travay. Me ki enn kout dan 2 mwa, ant mintnan ek disolision parlman, ena septam, ena oktob, ek ena novam. Ale, 2 mwa edmi. Me dan 2 mwa, wi, ou fini kree 50 000 anplwa, 20 000 anplwa, ou rakont zistwar do, al asiz dan bor pisinn, ou rakont zistwar avek ou bann ti zanfan. Donk, nou pran lot lapel. Alo? Wi, bonzour. Bonzour, Patricia. Wi. Ya. Ki pou ariv nou dan mwa zanvie? Sa pep la ki pou arive an mwa zanvie, se eleksyon. Nou pou pey sa bien, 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 parski tou kiksoz nou bizin aste, nou vinn avek. Nou pa prodwir nanye, nou. E kan nou trouv ka, finn bien ki atann nou, se nou ki pou pey lepo kase apartir zanvie. E si zafer mo pou dir, si li pe donn lakaz, li pe bat lestoma, li dir 11 500, li donn ankor 3 600, lakaz, ki tan li pe donn, kouma dir, so kas sa. Li finn aranz sa, li pe donn sa. E lor la, li dir rekour. Ki rekour? Li rekour lor ladrog dan Moris. Ki rekour lor lakaz, lakaz la. pran sa ki aste dan lakavern, sa ki kado sa. 25 000 roupi, ou bizin trouv vre papie. Met tou la ansam, pou gagn sa. Eski ti krwar li donn kado sa? Bann la pe aste ar zot kaz, zot pe debrouy zot dife, pe al rod loan pou kapav fer versman pou gagn sa lakaz la. Mo dir sa, sa pa fer dan so pos sa. Mersi, Bernard. Mersi boukou, Patricia. E efektivman, ti dir pou fer tan lakaz, pou dir pou fer tan lakaz, pou fer tan lakaz. Me la, nou res 3, 2 mwa edmi apartir zordi, nou bliye dimans zordi, demin, ki dat li pou ete, demin le 9. Me dan le 9 ziska le 21 novam, ou fini kree sante lakaz la, apre rakont zistwar de lapel la. Donk, zisteman, Patricia, ou ena rezon, e nou bizin realis ki seki napa ete fe dan 4 an edmi, pa kapav fer dan 3 mwa. Pa ena baget mazik, mo pa krwar ki Pada Haiti ena baget mazik, petet ki dan Lafrans ena bann baget mazik. Parski li bien kontan franse, e franse, li kontan Lafrans, li konpran lakiltir fransez, li kontan tou seki vien de Frans. Me li fer erer, se mama abitye dir li, mo redir li. Li pa ase bon franse selman. Sinon, li ti bizin kone ki kontribision zeneralize, fransman, pa apel sa, sa mem CSG, kontribision sosial zeneralize, se enn movez grenn ki ne pous pa mem an ter fransez. Mo dir li inpe an franse, parski mo kone li kontan franse. Me ou gagn drwa kontan franse, ou gagn drwa kontan bann abitan dan Lafrans, bann abitant, bann dimoun, me selman, pa vinn bat lakol, pa vinn met dialog agos adrwat, ou pran mo kas, pa kone sipa konbien miliar, ou pran li, ou tir li, ou met li dan enn lot plas. Ou pran mo kas kontribision NPF, ou met li dan enn plas. Mo pa kone kot ou met li. E de ki drwa, mem si ou dir mwa kot ou met li, de ki drwa ou pran mo kas, ou met dan enn lot plas, san ou konsilte mwa? Ou konpran tou? Se enn zafer inakseptab, sa. E CSG, enn fos zafer net, kifer bann fonksioner pa kontribie dan CSG, e kifer pran kas CSG pou pey sertenn zot pansion? Me mo pa kone. Misie Padayachy, pa pran Morisien pou inbesil. Ou pa enn tre gran ekonomis non pli, hein. Ou enn bon ekonomis, me ou pa enn terib, kouma ti ete enn lepok, nou ti ena enn ekonomis ki le pli gran ekonomis de Losean Indien, mo pa krwar, oubien de Lafrik, mo pa krwar ki Misie Padayachy ou enn tre, ou enn gran. Mais seulement, vous êtes un bon économiste, hein, surtout, votre français est tellement impeccable, e ou bann pos osi telman inpekab. Donk, me pa vinn fer dimoun, pa pran dimoun pou bet, Misie Padayachy. Pa pran dimoun pou bet. Et le jour viendra où vous allez rendre des comptes. Wi, si mo sey koz enn ti franse, ekout, se petet ou pa tro konpran kreol. Me kan al dan eleksion, dan vote, dan kanpagn, koz kreol bien. Be, enn dialog sa, hein, Misie Padayachy, mo kone ou pe asize bien trankil la. Et bon après-midi à vous, monsieur le ministre. Nou ena enn lapel la? Wi, nou ena. Donk, vwala, mo'nn fer enn erer, hein, zordi le 8. Mo pa kone kifer mo'nn al konfonn ki zordi le 9. Le 8 zordi, wi, me mo'nn al konfonn sa enn kou. Hein. E dan, mo pa kone, sipa, verifie enn kout, sipa nou kapav gagn Yorita enn kout pou so lapres etranzer. Pa paret abriti, garson, donk, relax. Si Yogita pe ekout nou, nou kone zordi se lafet Ganesh Chaturthi, e ki li pe komemore, li pe fete zordi, e si li kapav avoy nou, apel nou, e nou koz ar li, e pa avoy, pa apel lor WhatsApp selman, e nou kapav gagn so les grands titres de l'actualité. Mo kone ki ena osi dan laktialite, ena sa rankont e sa konferans o some ki ti ena dan Beijing avek bann dirizan afrikin e dirizan sinwa. Nou kone osi ki finn ena bann inondasion dan sertin landrwa. Nou kone ki ant Likrenn ek Larisi, lasitiasion tre, tre tandi egalman. E dan Pros-Orian, ena osi bann rapor ki pe montre ki le tantativ de ariv a enn kouvrefe reel, me li pa'nn le ka, nou ena. Alo? Alo? Bonjour Bhai Habib, bonjour à tous. Voici les grands titres de la presse étrangère de ce dimanche, le 8 septembre. Le Guardian au Royaume-Uni pe koz lor enn rapor ki pe dir Alo? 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 Ben, il y a pas. Mo pa kapav kontigne dialog, kouma dir. Alo? Bonjour Bhai Habib, bonjour à tous. Voici les grands titres de la presse étrangère de ce dimanche, le 8 septembre. The Guardian au Royaume-Uni pe koz lor enn rapor ki pe dir ki bann reform ki ansien gouvernman ti fer lor lasante finn anpes lepei reazir efikasman pandan lapandemi de Covid. Se le sekreter di minister de lasante, Wes Streeting, ki finn demann le profeser Ara Darzi pou fer enn analiz de lasitiasion. The Guardian pe dir ki Antony Blinken, le sekreter dez-Etazini, pou al Lond lasemenn prosenn pou diskit lor lager an Ikrenn e le Moyen-Orient. An Amerik di Sid, The Guardian pe koz lor Venezuela ki finn revok le drwa o Brezil pou reprezant lezintere diplomatik de Larzantinn dan so pei, vi ki sa lanbasad la finn loz bann opozan di gouvernman ki ti pe demann lazil politik pandan de mwa. Li paret osi ki le lider de lopozision Edmundo González finn kit Venezuela pou demann lazil politik a Lespagn. A savoir ki lopozision ti konteste le rezilta dez eleksion zeneral il y a kelke mwa de sela. The Observer pe koz lor Venice Film Festival, kot enn direkter espagnol, Pedro Almodovar, finn gagn le Golden Lion Award pou le film The Room Next Door. An Frans, Le Monde pe koz lor lanominasion de Michel Barnier kom Premie Minis par Emmanuel Macron. Sa finn deklans plizier manifestasion atraver lepei pou montre ki Lafrans Insoumise pa dakor avek sa nominasion la. Du kote spor, azordi se laklotir de Jeux Paralympiques, a savoir ki Lasinn finn rafle plis de meday e li a la premie plas. Moris finn gagn enn meday dor, enn meday de bronz atraver para-atlet Yovanni Philippe lor final de 400 met. Se enn meday istorik pou lepei. An Ind, Times of India pe koz lor leta Manipur ki trouv li dan le nord-est de Lind e li pe sibir boukou dazitasion violant akoz bann tansion ant bann group etnik. Finn gagn 225 mor e plis de 60 000 personn finn bizin deplase. Le manm di parlman Angomcha Bimol Akoijam pe dir ki le Premie Minis de Lind, Narendra Modi, pe esey trouv solision pou fer lape ant Larisi e Ikrenn, me li pena letan pou okip leta de Manipur. India Today pe dir ki le National Security Advisor Ajit Doval pou al Larisi pou diskit lor enn formil de pe ant Ikrenn e Risi. The Maverick an Afrik di Sid finn fer enn lartik lor plizier ka de kidnapping e demann de ranson ki pe ogmante dan lepei. Bann exper kriminel pe dir ki Lafrik di Sid pou kapav baskil tre biento dan enn eta mafie. Le Washington Post an Amerik pe koz lor demars de Joe Biden ki pa finn abouti pou enn sese-lefe an Izrael, Hamas, e retourn bann otaz. Lezofisie de larme dez Etazini pe dir ki zot pou refer enn nouvo propozision dan le zour a venir. Vwala inpe, Bhai Habib, seki pe pase dan lemond. Mo swet zot tou enn bon dimans, sirtou ki azordi se lafet de Ganesh Chaturthi e an mem tan le pelerinaz o tonbo di bienere Per Laval. À la semaine prochaine. Alo? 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 Vwala, nou finn, kouma sak dimans, Yogita inn fer nou enn rapel de bann gran tit de lapres internasional, e se enn tre bon travay, e nou dir li mersi boukou, e nou kone ki boukou dimoun kontan swiv seki pe pase dan lemond. Ena boukou bann chaîne de télévision sateliter ki donn bann linformasion, bann zimaz de seki pe pase dan bann pei, dan bann konfli, dan Pros-Orian, Ikrenn, et cetera, et cetera. E bon, ena sertin zournalis, sertin bann obzervater panse ki Morisien pa forseman interese avek seki pe pase dan lemond. Me mwa, mo lektir li konpletman diferan. Mo panse, mwa, ki Morisien interese avek seki pe pase dan bann lezot pei, sirtou ki nou ena bann zimaz mintnan atraver bann televizion sateliter. Nou ena Roshan. Alo? Alo, Bhai Habib? Wi, Roshan. Salam aleykoum. Wa aleykoum salam. Mo kapav koze la? Wi, wi, bann dimoun pe ekout ou la, wi. Wi, Bhai Habib, ofet, ou kone, gouvernman pe donn bann loan, be, on va dire kan, ou pe ekout mwa la? Wi, wi, tou dimoun pe tann ou la, koze ou. Wi, gouvernman pe donn loan, pe dir kan pou al pran loan, pa pou gagn drwa pey okenn lintere aster. Right la. Non, pa kestion pa pou gagn drwa, zot pa pou pey lintere. Zot pou gagn sa kado. Wi, zot pou gagn sa kado. Be manier mo pe gete la, Bhai Habib, be ou pa trouve koumadir, li pe fer sa koumadir pou li regagn, pou gagn pouvwar, ou pe konpran? Aster, pe gagn enn ti lape, li pe anvi. Ah, vwala, vwala. E nou redir nou kamarad ki fek koze la, san problem, seki ou pe dir la, ena enn deli ladan. Mo demann bann kamarad ki zot, zot avoka, zot bann ziris, zot ena bann, nou ena enn lapel la. Donk, nou pran sa lapel la, parski mo trouv enn lapel la. Alo? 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 Sa telefonn la ena enn problem ladan, hein? So, nou si so touch screen pa gagn problem, sa? Alo? Marie-France. Marie-France. Wi. Me mo pa pe tann li, mwa. Marie-France ki pe apel nou, me mo pa pe tann li selman. E si Marie-France kapav reapel nou, alor? Non. E ankor ena problem la. Alo? Alo? Donk, vwala, apel nou lor 54 56 68 69. 54 56 68 69. Me pa apel lor, vomie evit WhatsApp. Vomie evit WhatsApp. Ena, mo trouve la, me pa tann li. Si mo pa pe tande, mwa, seki mo pa pe kapav tande. Ok. Alo? Alo? Bonzour, bonzour. Alo? Bonzour, Bhai Habib. Bonzour. Se Maryse, pa Marie-France, hein? Mo pe telefone pou demande, ou pe tann mwa? Donk, mwa, mo pa pe tann li, mo krwar pa ki bann lezot kamarad ki la, zot pe tande, zot osi. Mo anvi konn minis de spor ete. sa bann atlet la ki pran par dan Paralinpik, mo ti anvi kone kot li ete. Kot li ale? Oubien, ena enn listwar par azar? Mersi, Baya. Mersi, me bon, mo dezole, hein, ena boukou kiksoz ki mo pa konpran ki sa madam la inn dir, e de toutes les façons, nou bizin fer enn demars, li inn ariv ki ler la, li inn ariv pre, li res apepre enn 20 minit ki nou kapav carry on ziska enn demi-er tan o maximum. E touzour est-il ki nou bizin rezoud sa rapidman e ki, kouma dir, nou, kan nou vinn dan studio, nou pena okenn stres, nou pena okenn traka, e tout se passe comme il se doit, e nou, dimoun kapav apel nou lor 5 4 5 6, 5 4 5 6 68 69, 5 4 5 6 68 69, e donn nou lopinion, me la nou res enn vintenn de minit avan nou clore. Zot kapav telefonn lor WhatsApp, depi WhatsApp egalman la, enn teknisien inn vini, bann inzenier de son, et cetera, inn vini, e zot inn osi, ou kapav telefonn apartir WhatsApp, apartir telefonn fix, apartir telefonn lor enn nimero normal, pa neseserman WhatsApp, et cetera. E y a pas de problème. Donk, nou res enn vintenn de minit, si ena de trwa lapel, nou pran. Answit, nou donn zot randevou, nou fer ou kone ki merkredi, dan merkredi, nou ena enn lemision ki apel Plein Feu sur l'actualité, ki anime par Zahira Radha. E dan vandredi, nou ena enn lemision ki apel Vendredi Politique, ki nou invit enn politisien e nou, mwa, mo interoz li, nou pa interoze, nou koz-koze, kouma nou dir. E lerla, samdi, Kovilen depi Londres, li fer enn lemision ki apel Décodage. E la, samdi dernie, la, samdi yer, li ti koz lor tou bann skandal ki finn ena dan sekter lozman, ikonpri NHDC, et cetera, et cetera. E nou kone osi ki, kouma notre ami Prem Soupol inn dir li dan Radio Plus, ena enn vre problem, se la cherte, the high cost of construction. Si enn dimoun pe al rod konstrir la, la mo trouv enn zenn om pe asize devan mwa, li pou al marye biento, mo demann mwa kouma li, epi, me selman li ena plis ki 35 an. Ay, ay, ay. Si li pa pou gagn, li pa pou kalifie. Me touzour est-il ki bann materio konstriksion ser, move kalite. Nou ena enn lapel. Alo? Alo, bonzour, madam. Bonzour. Alo? Alo, se mwa? Alo? Alo, se mwa? Alo? Alo? Alo, wi, bonzour. Alo? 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 Ou pe tann mwa? Alo? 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 Wi, alo, ou pe tann mwa? Pa bon, ale, ou tande. Alo? Wi, mo pe tann ou. Alo, alo? Wi, ale, koze ou. Wi, non, nou pe koz de sa zafer ki dat la, fami dat la, nou... Vwala, mo pe koz. Wi, wi, koze, koze, koze. Sa zafer fami dat la, ki nou demann 18 a 35 an loan. Wi. Eski avan nou dir sa, nou tande ki nou dir, kwa parti pou gagn loan? Hein, pou koumanse pou gagn loan, pou gagn aktivite danplwa. Wi. Kan ou gagn gouvernman, pou gagn loan. Aktivite danplwa, me koumsa kan ou travay, ou enn mason, ou enn gardien, ou enn, sa pa pou gagn loan, sa kouma labank pou ale pou gagn loan pou travay. Kouma ou dir, ou pe travay enn lizinn, ou pe travay pou mem, ou pe travay pa, non, non. Ou pa parti, pa pou donn mem loan. Ou fer kontribisyon pou gagn loan, bann zenn pou gagn loan. Konbien zenn, konbien zenn, konbien zenn ki anplwa dan pei la? Pou kapav gagn loan. Epi, pou bann zenn zot vot. Wi, avek sa, kanmem, li pa fasil pou bann loan. Covid ki ti pe koumsa, konbien problem nou gagn pou nou ranbours bann loan. Li ena dan labous amer. Wi, bann nou la. Pou pey zot lintere, setadir, ena pa pou donn zot loan, apre, le gouvernman pran sa pou lintere. Voilà. Me mo panse ki li pa vreman, li pou vreman bann zenn kapav gagn loan. Li pa fasil pou gagn loan. Napa kouma ki te vini, kouma ariv, demande kot to travay. Si ou pa dan gouvernman, ou pa pou gagn loan. Li rod garanti, li kisannla pou garanti? Kisannla pou garanti ou la? Voilà, mersi. Voilà. Mersi, mon ami, e ou'nn soulev enn kestion, e gouvernman inn anonse ki kan enn dimoun pe konstrir enn lakaz, li ena ant 18 e 35 an, li pou gagn loan, li pa pou bizin pey lintere, li pa pou bizin pey lintere lor loan. E ou, ou pe poz lakestion, avan mo poz pey lintere ou pa peye lor enn loan, me fode mo gagn loan la. Sa osi enn zoli dialog sa. Koumadir, ou pa fer kouma enn gran politisien du MSM ki, koumadir, ou bizin kalkile si ou bizin gagn dizef pou fer lomlet, oubien ou finn gagn lomlet avan lerla pou gagn dizef. Alor, koumadir, lakestion ki poze, se pa enn joke sa. Eski kan enn zenn ant 18 a 35 an, li pran enn loan, housing loan, li pena pou pey lintere lor sa housing loan la ant 18 a 35? Very good. Aplodisman. Aplodisman, tou dimoun kontan. Me lakestion ki sa misie la fek poze la, li korek, sa kestion ki sa misie la fek poze, le pwin ki nou souligne, avan ki mo bizin pey loan ou mo bizin pey lintere ou pa lor enn loan, housing loan, me fode mo gagn housing loan la. Fode mo gagn loan la. Eski labank la pou donn mwa loan? Eski li pa pou donn mwa kot mo travay? Si mo travay dan enn sekter preker, dan enn sekter ki pena sekirite danplwa, zot kapav pa donn mwa enn loan la. Oubien zot kapav tarde pou donn mwa loan la. E answit, kan mo gagn materio la, be materio la inn monte. Materio la inn ser, mo bizin aste mwa ek kas loan la. Be ena enn gro, gro problem. Me mwa, mo pe dir, mwa, mo pou dir sa, Pravin, kouma Jugnauth, mo pe dir twa, mo pe dir ou, Pravin, dan plas ki ou pe donn zis garanti ki bann la pa bizin pey loan, zot gagn zot loan, me kouma labank fer difikilte, dir kot ou travay. Ou travay kwa? Ah, ou pa travay dan minisipalite, ou pa travay dan CWA, ou pa travay dan tel, ah, be ou travay dan sekter ki demin kapav ferme. Be mo pli garanti la. Be mwa, mo pou dir ou aster la, ou bizin non selman donn loan, ou non selman pa fer zot pey lintere lor loan, housing, donn zot enn garanti egalman. Si li pa peye, gouvernman peye. E si gouvernman nepli, ou nepli gouvernman, vinn kot ou, vinn dan ou Centres, vinn dan ou bann fon, pou sezi ou kas e al pey, al garanti sa loan la. Parski nou, nou pa bet, nou, mwa, mo travay kouma enn bef, mo bizin al pey, kan ou pou donn lintere la. Me sa lintere la, se larzan piblik sa. E pa ou larzan sa. E mwa, mo dir, ti bizin, demin, si lot ou perdi, e ou ena pou explike kifer ou'nn dir sa, get bann dimoun la inn perdi tan kas, tan gaspiyaz, pran dan ou dibien personel. Bizin ena bann lalwa koumsa, do. Sinon bann politisien pou kontigne pipi lor nou, sorry lexpresion. Hein? Zot pou kontigne pipi lor nou latet. Nou ena enn lot. Ashok? Ashish? Alo? Alo? Alo, Ashish? Wi, bonzour. Ala, ala, mo tann twa la. Bonzour, Ashish. Bonzour, bonzour. Wi, mo pe rapel ou isi depi Luxembourg. Luxembourg, wi. Wi, wi, wi. Bon, misie Moussaed, ben, koz ou, depi ler mo ankor ekout sa radio kot ou ti pe fer mem emision dan dimans matin. Mo leve, Wi. Wi, wi, wi. Ale. Wi, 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 anfin. Mo pa kone ki drwa mo ena pou mansionn bann lezot radio, me bon. Pena problem. Pena. Ok. Non, non, ben, mo osi, mo enn fervan de ou, bann kritik ek bann zafer ki bon, nou bizin dir. Me wi, nou, etan de la diaspora, ben, nou trouv, depi 2014, kot nou pei inn ale, hein. Ou kapav ti enn Morisien andeor Moris, me ou pa kapav ti sa Morisien andan li. Donk, sa morisianism ki nou ena la, fer nou reflesi zordi. Wi. Allez-y. Wi, non, sa morisianism ki nou ena dan nou la, fer nou reflesi ki seki inn arive depi 2014, ben, ti ena enn rezon pou gouvernman sanze. Me zordi, kot inn arive, ben, pei la pe demann enn sanzman. Sertennman, nou pa pou bliye tou sa bann epizod, tou sa bann fraka ki ena dan sa gouvernman la, bann inaksion ki pa'nn pran, bann zafer ki ti bizin fer, pa'nn fer. E la, zordi, pe dir ou, ben, si mo vini lane prosenn, ben, pou donn bann zenn tan de grant, tan de lintere, tan de kado. Me ankor enn fwa, kisannla ki Premie Minis zordi dan Moris la? Mem. Me ki li pe atann lane prosenn pou li fer li, hein? Wi. Li bizin reaste ankor enn fwa sa trust, sa konfians de sa bann dimoun la, sa bann zenn la, pou dir zot, be kan mo vini, mo pou fer li. Me pou la, fer. Kisannla pe anpes twa fer? Si to trouv li inportan, be kifer to pa fer li zordi? Me parski to pena kapasite pou al demann ankor larzan, to refer li. Donk, to bizin ankor enn lot manda, ouswa to bizin kouyonn bann dimoun la. Sorry pou lexpresion, hein, mo ena gran respe pou bann dimoun ki aze. Me bann la, li'nn resi kouyonn zot, li'nn ogmant pansion. Me ankor enn fwa, nou bann dimoun edike, sirtou sa bann dimoun ki sorti, inn gagn 10 an la, inn sorti depi Moris. Tou bann dimoun edike, nou konpran ki sa bann zwe ki li pe zwe la. Me ena zis enn serten dimoun ki kapav kouyone, pa tou. Aster li pe vini pou bann zenes, me bann zenes pou pran loan. Me kisannla pou garanti pou zot, bro? Gouvernman pou garanti. Kisannla, ki labank pou donn enn zenes loan san lintere, me pena garanti par deryer? Me paran la, e sa pa, sa pa la. Li pe dir, li pou donn zot garanti pou lintere, par isi, par la. Sa loan ki ti pou pran, li, nou pa koz enn ansien gouvernman, me dan lespas pa tro lwintin, sa loan ki ti pou pran, se pou lamwatie loan ki ti pou pran zordi. Wi, kost inn elve, wi. Mo tann kantite, hein, dan radio Top FM gramatin la, bann la dir wi, be li pa sou lot kontrol. Ou kapav dir mwa devalwasion roupi, lor kisannla so kontrol li ete? Kisannla ki inzekte kas dan Labank de Moris? Kisannla deside pou fer nou larzan vinn pli for, pli feb? Ou kapav dir mwa ekonomi, le marse ekonomik, se Labank Santral, li kontrol sa bann zafer. Exakteman, kontrole par kisannla? Se pa zot, kisannla ki dan Labank Santral? Exakteman, me kan roupi la perdi valer, me ou komodite vinn pli ser. Biensir. Komodite vinn pli ser. Tou zafer vinn ser. Wi. Aster, ou dir dimoun la, be al pran loan, al fer tou zafer par loan. Me ki ou donn dimoun la? Donn dimoun la training, li kapav travay. Si pa travay, bon, ki loan ou pran? Wi. Sa zenes la, li al fer enn sondaz, li ena ekout komie zenes anvi res dan Moris. Li pou pran loan pou ki pou fer? Anfin, si dan Moris. Ki fer? Parski ou pa'nn kree nanye pou li. Vwala, mersi. Ena enn ti zafer mo ti pou azoute. Si ou al get statistik, population of Mauritius, ou get group d'az, e ou trouve, par exanp, 18 a 35 an, e ou pou trouve ki sak lane, komie kit nou pei, al etabli zot, al rod travay, al res lot kote, setadir dan Kanada, dan Lerop, dan Lostrali, dan enn kantite landrwa. Donk, pe diminie. Le nomb de dimoun ki ena ant 18 e 35 an pe diminie gradielman, e seki pou arive ki sa enn zafer. Deziem zafer, ou ena rezon, si dimoun la, li pena enn bon travay ki secure, be li pou al pran kaz prete zis ek MHC, zis avek bann institision gouvernmantal, oubien li pou al rod ek bann labank prive. Si li pou al pran MCB, li pou al pran mem State Bank, li pou al pran, mo pa kone mwa ki labank ki ena, eski labank la pou donn li? Les lintere la, mem san lintere, labank la pou donn li kas la, be li bizin ena garanti. Mais qui va garantir ce prêt, cet emprunt auprès d'une banque privée? Si mo dan lasirans ki prive, mo al demann li 2 milion roupi pou aste enn, kouma sa apel, enn, mo ena, sipoze mo ena 18 an, 35 an, hein, nou pe koz zis 18 a 35. Be lerla li pou donn mwa loan la, ninport ki labank pou donn mwa loan la. Me ki ariv bann dimoun ki ena 36 an a monte pou ariv ziska laz 50 an? Ki pou ariv bann dimoun ki ena 50 an, li al rod loan, e li pou gagne? Parski li pou pey lintere, li. Nou pran lasirans. E ou la, nou pa konn bann lasirans medikal. Ah, mwa, mo kone, enn zour, si Dieu le bénit, si Dieu le veut, mo pou fer enn lemision lor lasirans an manier zeneral, y compris medikal, lasirans loto, e mo pou rakonte kouma ena bann konplisite ant bann lasirans avek bann klinik prive. Mo pa per nanye pou dir sa, hein. Mo pa krwar pou sirman, mo ena bann prev mwa mem, ki kantite kiksoz ki mo'nn sibir ek sertenn klinik. Donk, nou ena enn lot apel. Alo? Alo? Yes. Alo? Wi, alo? Alo, salam aleykoum. Wa aleykoum salam, nou ekout ou. Wi, dabor, felisitasion a Giovanni Philippe e Maurice Alphonse, lezot partisipan dan Morisien dan Paraolimpik. Alor, se sa bann vre anbasader ki fer loner a Larepiblik. E se Moris ki lop dimond. Bien. Sa bann anbasader banke la, parfwa zot fer Moris gagn dezoner, bes latet. Wi. Vwala, nou ki lintere di Shylock. Se enn sistem zionis, se pa zwif sa, hein. Se pa tou zionis ki zwif, e pa tou zwif ki zionis. Lintere apovri linpreter. Labank fer de dizenn de milion profi. E seki anprinte, li pe kraze de det e li pe ris dan dife. Se enn sistem kot le borrower share le risk. Zot apel sa ijara. Enn sistem lintere, li one way system. Tandis ki dan lot la, li two way. Me ali, HSBC, se sa, a Moris, se sa pre, sistem pre larzan dapre ijara. Ou kone, dan plizier pei, ena sa sistem la, kom Pakistan, Malezi, e mem an Inn, e sirtou a Lond. Mersi, David. Mersi, mersi. Ben wi, ou kone, nou ena enn lot apel, ben, nou va fer enn ti komanter taler. Alo? Alo? Alo, wi? Wi, Miami, mo pe vinn de Lasose la. Pardon? Hi, hi. Alo, hi, Habib. Alo, mo pa pe tann ou bien. Internet la, li fek marse, mo garson. Sa la pa pe tande. Non, me twa, li ante isi, mo pa gagn konpran, mwa. Me pa fek korek la, me kouma li pe, li revinn feb? Alo? Alo? Ale, la mo tann ou, ale. Alo? Alo, wi, koze. Koze, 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 wi, koze. Nou tann ou. I live in Sweden. Or Swedish or English? Hindi, I am not, I am thoda thoda. In English, I am a bit more. So if you speak in English. अच्छा, मेरा क्वेश्चन ये है कि आप बोलते हैं आपके कंट्री में तो democracy, you don't have democracy in your country. And my husband is a Mauritian and he's planning to pack all his things in Sweden and move to Mauritius. What would you like to tell me about this? Is he doing the right thing at the moment? Yes, but it is a very, ये कठिन क्वेश्चन है। Yes, I think that we have the number, the phone number. Well, I prefer I'll talk to you hors antenne. How do you call it? I'll talk to you not publicly, because how can I tell you what I, it's very difficult for me. But, you know, you have to see what are those people who have been in power the 10 last years, a decade. And you have to see what they are promising now and what they could have done during the five last years. The election was held in November 2019, and now on November, 21st of November 2024, the parliament will stand dissolved, automatically dissolved. So in 5 years, nearly 5 years, you have not been able, all the project, all the sweeties you are giving today. So we are, in 3 months there will be election, general election, the parliament will be dissolved, so election will take place very soon. But how can you build 5,000 social housing houses when you have not been able to construct that much during 5 years? That is my question. How can you tell me that now you are going to build, to rebuild, to construct, to create jobs? But how have you not been able to do it during 4 and 9 months? Now, within 3 months, you are going to construct that many houses. This is my problem. I mean, if you want me to give you an advice, you have to see exactly what is the situation. Now there is another situation, that is materials, construction materials, all construction materials, cement and all that and all that, are very, very expensive, are going up the prices. Just like almost every product you buy, although every service you pay for in Mauritius, it's going up and up and up. So you could imagine if I had to take 300,000 rupees, build my house of, say, of 15 square meters, and I don't know. I have borrowed, somebody borrowed 350 or 325,000 rupees, Mauritian rupees. It was in the more than 20, 30 years ago. But now, if you have to build a, say, a house covering 150 square meters or whatever, but it will cost you more than one, I don't know how much it will cost you, millions. And so, if I paid 10% of interest on 300,000 rupees, and now I have to pay interest on 10 times the sum I am talking. So, you take out the interest, but still I have to pay back. And the sum I have to pay back is big. Pending, forget the interest, but I have to pay. The capital should be repaid. The capital, you have to pay it back. But then, if the capital is bigger, but at the end of the day, I don't understand if they have to see that the materials, construction materials are good or better, it would have been a better decision than to take out the interest. Well, I hope I have given you a... Hello? Yeah. Depi kot sa? Laswed. Ah, ou res Laswed, ou? Wi. Hein? bien zoli pei, non? Wi, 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 wi. Stockholm. Hein, Stockholm, mama. Be, ki ou fer laba? La, la. Non, non, mo dir ou ki travay ou fer laba. Mwa, mo travay dan enn kolez, mo enn profeser pou klas 9, an fizik e biolozi. Ah, big up. Madam ki ti pe rod koz ar ou la. Wi. Li pe dir mwa ki to pe vann to lakaz, si to pe al Moris, lakoz Moris dan bez, diktater, dan... Ou kit la, ou ena zanfan? Ah, ou fini vinn dada? Hein? You are already grandparent? Mo pa tann ou bien la. Ah, dada, nana, non? Me ou pa la, sinon mo ti pou montre ou. Me ou le dir mwa ou kit Laswed, ou vinn Moris, si, me ou le dir mwa si sa gouvernman la revinn o pouvwar, ou pou vinn Moris, ou kit Laswed? Mo pa konsey ou, hein. Mem ninport ki gouvernman, mo pa konsey ou. Mo de zanfan fini, zot medsin, zot travay, zot get tou. Bien bon, bien bon. Me mo pou pran ou nimero la. Mo pou fer. Pena problem, get sa. Seki mo pou fer la, mesie, seki mo pou fer la, mo pou fer sa teknisien la pran ou nimero, li donn mwa taler, mo va koz ar ou taler lor mo portab. Ok? Ale, mersi boukou, hein, ki ou pe apel nou depi Laswed. Mersi, mersi boukou. E fer sa bien ou madam, be, good evening, e mo pa kone, hein, mo donn enn fraz an hindi pou mo dir, mo pa pe tro gagn li, me pa grav. Be mo pou pran nimero la. Ale, mersi, hein. Mersi boukou, mersi boukou. Vwala, be, vwala, hein, bann Morisien, nou pe ariv lafin la. Ki ler li ete la? Ki ler? Nou ena telefonn la, nou. Be nou, ki ler nou arive la? Ebe, nou ariv 3 er, nou pa pou al gagn sa difikilti, zorey fer mal. E donk, nou remersie zot ki zot inn kanmem, avek tou le problem ki nou gagne, tou le problem teknik ki nou gagne, ki pa neseserman X, Y, Z ki an tor, nou aksepte, mo redir li, mo inpe ankoler de tanzantan kan ariv bann problem, me ala mo pe redir li avek an tout imilite, e please, pardonn nou tou. Exkiz tou lekip, so animater, so teknisien, so backup, so bann ki Londres, ki Lafrik di Sid, ki Lostrali, ki Paris, ena Zak, ena Kovilen, ena Ruben, ena Shamim, e tousala, nou tou, ena mwa mem, ena bann teknisien, be nou prezant zot nou exkiz e nou swete, nou espere ki nou pou fini regle la, kot ena problem, nou pou fini regle li, e ki merkredi, zot pou ena randevou avek Zahira Radha, e se sera la plein feu sur l'actualité, rendez-vous avec l'actualité de la semaine. Answit, vandredi, nou pou ena Vandredi Politik avek enn invite, forseman enn politisien ou enn obzervater politik, parski nou lemision la mem ki apel Vandredi, Friday Politics. Lot la dir Friday Night Fever, nou, nou dir Friday Politics. Donk, Friday Politics, e answit samdi, dan lapremidi, an debi dapremidi, ena Kovilen Narsinghen de Londres, li, li pou fer enn emision ki apel Dekodaz, enn emision ki apel Dekriptaz, pou permet avek bann exper, avek bann spesialis, dekod, ki fer sertenn zafer, kouma dir bann zafer inn arive, par exanp, dan bann frod, bann detournman fon, mwa, mo ti pou demann zot, poz enn kestion, demin, kan ena pa ki zafer, non, dir kifer li koumsa. Ou kapav dir mwa kifer li koumsa? Ena, nou pa pe dimann dimoun kifer li koumsa. Nou pe dir, nou al ankete. Sa, lemision samdi gramatin, anfin, samdi an debi lapremidi, de Covid, Covilen e Covilen Narsinghen, se enn lemision, anfet, investigation. Nou ena pou nou fer lanket. Nou bizin montre nou kifer, kot sa larzan la finn ale, zot. Explik mwa kot larzan pandan Covid finn aste bann medikaman an milion ki ti pe kout 2 roupi dan lezot pei, kot nou li kout 10 roupi. Kot sa kas la inn ale? Kot sa detournman fon la inn ale? Kot sa excess of price, pri eksesif la, sa ekse la, kot inn ale? Eski linn al dan dalo? Eski linn rant dan pos? Eski linn rant dan kont kikenn? Eski sa inn ed kikenn pou li fer bann proze personel? Ah, samem lemision ki Covilen fer, ki apel, kouma apele? Dekodaz. Dekodaz, samdi, mo krwar ant 13 er li fer li, e li interesan, li dimande, be li fer so lanket, ena bann dokiman, ena bann dosie, ena boukou kiksoz, ena la Larsen and Toubro, apel zot Larsen, mo apel zot Larsen ek Toubro, be li pe ale li. Li gagn lot kontra, sipa kwa, sipa konbien miliar, sipa ki, be li pe tial li. Be la, si nou fer lanket la, be nou bizin al gete kot tranzaksion inn deroule. Si Larsen ek Toubro e lezot inn fer partisip dan bann zistwar ki pa korek, korek, abe, mem si li nepli la, si nou ena bann levidans, me li pou bizin rann kont. E misie Boda, misie Nandcoomar Boda, li, li ti minis responsab proze Metro Express. Vre pa vre? Ziska ki li fer remaniman ministeryel. Be li pou bizin explike kifer pa'nn fer EIA report. Demin ou pe fer enn ti devlopman kot ou la, pou gagn ti baz, ou fer enn ti baz komersial, ou bizin fer EIA report, bonom. Bizin mete lor enn tablo ki dimoun la pe fer tel zafer, eski ena obzeksion. E ou pena problem, ou. Savedir ou, Metro Express ki defigir nou pei. Metro Express ki enn bon, savedir, rel, metro, lao, plito, li enn bon zafer, li permet ou vwayaz an pli konfortab, li fer ou vwayaz dan letan preske, dir ou dan 20 minit ou rant Port Louis, dan 20 minit ou rant Port Louis, napa okenn konzestion semenn fer, pena, ha. Donk, se enn bon sistem, li agreab. Mwa mem, depi mo vwayaze, mo trouv li agreab. Me, tou sa bann kas ki'nn koute la, tou sa bann larzan ki'nn koute dan Port Louis pou fer Urban Terminal. Enn fwa, mwa ek Mervyn Button, nou ti'nn al dan Urban Terminal pou al rod enn ti manze. Bann la apel nou, montre nou, li pe koule. Li pe koule, kan lapli tonbe, li koule. E li kout 2 miliar. Ale, dir mwa enn kou, explik mwa enn kou, ena plas pa'nn met bann mezir de sekirite. Pre kot mwa la, vizavi, ena enn cold storage la, vizavi la, ena enn stasion, ena enn madam inn mour il y a quelque temps, ou kone sa? Me lerla ki bann la met baraz. Kan madam la fini mour tou, lerla met enn sistem baraz. Me, mesie, medam de Metro Express, pa akoz direkter zeneral, pa chief executive, li gagn lot travay, li tial. Alor, mo dir tou traka inn fini met tou lor so ledo. Non, mo panse mwa, se gouvernman ki pou vini, si li vreman integ, si le prosin gouvernman ki pou emann de lopozision, zot ena vreman, zot mean business, de vinn pran bann langazman pou ki demin, ena lanket fer. Li pa, kouma dir, boug la, li kokin, li detourn fon, li donn kouzin, li donn kouzinn, Li donn kopin, li donn kopinn, li donn metres, li donn aman, mo pa kone kisannla ki zot done. E alor ki arive lerla? Mwa, mo krwar, kan zot perdi eleksion, zot nepli dan gouvernman. Me les zot do, pa ti vanzans, pa pou vanzans. Me mwa, mo kouyon, mwa. Sak 5 an, mo met enn gouvernman e seki linn mal fer la, li pa gagn okenn kondanasion, li pa gagn okenn verdik kont li. Ou kone konbien miliar roupi sak lane nou fer gaspiyaz? Inn deziem fini ariv 14 miliar tou. Dapre lodit. Me ou tann kikenn inn al ferme pou movez itilizasion de fon piblik? Ou tande ou? Ziska zordi ou tann kikenn inn al ferme? Me sa vinn nou, nou gagn, kouma nou dir, sorry lexpresion, nou gagn ni salir nou. Sa direkter lodit inn dir, tan miliar inn depanse, tan milion dan tel minister, bann enn pran overtime, defwa plis ki zot saler de baz. E nou, nou gagn sa, nou. Nou kontan. Me eski ou tann kikenn inn arete, kikenn inn interpele, kikenn inn al dan lakour e li finn pey pou sa gaspiyaz inn fer la? Ou tande, hein? Itilizasion de fon piblik, movez itilizasion de fon piblik, ki enn deli kriminel li bizin ete. An Frans, ou al perdi, ena dimoun inn perdi so siez minis tou an Frans. Me kifer nou, kouma nou, nou inpe pli extra, nou? Explik mwa kot larzan inn sorti pou mont enn batiman kouma Centrest dan enn lari osi inportan kouma Edith Cavell. Explik mwa. Explik mwa ki'nn ariv lanket lor lavant, lor enn tranzaksion imobilier dan enn semin ki apel Angus Road, larout Anguille. Montre mwa, dir mwa kot lanket ete. Dir mwa ki'nn ariv lintermedier ant lakerer e le propriyeter. Ena enn intermedier, e ti pe viv an Angleter. Kot boug la? Personn pa kone, pena okenn tras. Aparaman, li disparet. Me kan li disparet, prinsipal temwin, me kot la, me kes fini. Mem si mo enn avoka, mo panse ki, me si ena temwin, pena kes. Me explik mwa tou sa bann zafer la, explike. Mo ta viri, explike. Mwa, mo vann enn loto 200 000 roupi, mo al met boug la vini ek enn sak, enn tant larzan, 200 000 roupi, 200 biye 1000 roupi, pa enn tant, enn talog. Mo depoz sa dan labank la mem la, labank exiz mwa montre kot sa 200 000 roupi la sorti. Kouma ena dimoun pe, kouma misie, kouma li apele, pa Freddy, do. Sa dan bann zafer, mo'nn bliye kouma li apele. Ena enn boug, li ti dan bann zafer, li ti arete pou ladrog, La Réunion, so frer inn gagn later dan, kot al fer sa laba, lasas, serf, et cetera. E Franklin. Misie Franklin. Misie Franklin e son frer. Me explik nou kouma zot inn gagn, se pa 300, ena dimoun inn gagn 300 sa konbien arpan later Leta. E ou la, ou ti malere, lapli pe tonbe, divan pe bate, zanfan pe leve gramatin, ter, gro, gro bouldozer pe vini, bann zanfan la get sa koumsa, inn tromatize, ena inn mor. Steve Obeegadoo, le gran revolisioner, le gran marxis ki mo kone, explik mwa kouma sa bann dimoun la inn gagn later par milie, par dizenn, santenn darpan, bann dimoun ki res dan Pointe aux Sables, petet demin zot kapav res, mo pa kone kot sa, me zot, bouldozer inn vini, inn kraz zot lakaz, sa pov garson la, inn mor, parski inn viv andeor. Me nou pa pe fer demagozi, se laverite, tou dimoun inn dir sa, non? Me kot misie Steve Obeegadoo so bon santiman, kot misie Steve Obeegadoo so marxism, leninism, revolisioner, mo apel. Me kot li? Zanfan la kapav mor li, me bann ki pros ek bann dimoun kouma Franklin e ot, zot gagn later Leta, pre kot Gran Basin laba. Me la pa vinn. E mo demann sa lepep la, mwa, mo pou dir li, mwa, hein, mo pa depite, mo pa pe demann vot ek personn, mwa. Mo pa demann ou vot, mwa. Mo pou dir ou sa, kan ou repros bann depite, bann politisien, mwa, apartir dimans prosin, mo pou repros ou. Ou, pep de Moris. Bann la donn ou enn ti kaz, ou nek pran enn mo, me li pe done, non, sa, li pe done, do, bizin revot li. Ouswa zis saler la ou vinn kominal. Zis saler la ou remarke ki ou enn Indou, ou enn Marathi, ou enn Telugu, ou enn Tamoul, ou enn Vais, ou enn whatever, ou enn mizilman, ou enn sipa ki, me pandan tou sa letan la, ou pa gete ki ou frer akote ou, ou al zwe foutbol ansam ar li, ou lwe bann terin sintetik, pa ladrog sintetik, bann terin sintetik, e kot, kouma dir, ou al zwe ansam, san get kominote, san get ras, san get relizion, san get kast. Me selman kan ena eleksion, ou galoupe al dan ou parti, swa MSM, swa kot sa, ou fini vinn sakenn so kote. Apre kan eleksion fini, be ou pa pou rezwenn sa mem bann kamarad la. Alor, silvouple, fer bien atansion, kominalism, li danzere pou lavenir nou pei. Money politics, li deform nou demokrasi. E si ou les lou anbete, si ou les lou soumet, savedir lasoumision, li enn bann zarm lepli for pou bann diktater. Kan lepep la soumet, bann diktater, zot travay vinn fasil. Donk, a tou le diktater, peti diktater, gran diktater, prosin diktater, diktater lepase, leprezan e lavenir, nou dir zot, fer atansion, lepep pou bizin konpran, e nou travay kom zournalis, lapres ekrit, ena bann editoryal, Jean-Claude Antoine, José Lebras, ena plizier ankor, ena Zahira Ratha, ena plizier ki ekrir bann editoryal e ki donn enn ekleraz a lapopilasion, e nou pou kontigne fer li, e mwa, mo retrouv ou vandredi prosin. Mil exkiz ankor enn kou, mil exkiz ki tou bann problem ki nou'nn gagne, e mil exkiz osi ki mo'nn bizin koz enn tipe plis, parski pe gagn problem son. Alor, vwala. Bonn kontiniasion de dimans. Letan paret bon a Curepipe. Mo espere ki li osi bon ayer. Tou bann pelrin ki pe al ver tonbo Père Laval, al Sainte-Croix, nou dir zot, soyez prudents, get bien kan zot pe marse, get bien sirtou leswar, met bann vetman kler, e met bann vetman ki ena fluoresan lor la, e bann vwatir osi kan zot pe roule, roul enn tipe pli dousman e pran bann prekosion, e nou tou, e pran prekosion si lapli osi tonbe, met, kouver zot, parski ena bann move lagrip deor, bann move influenza deor, e tousala, mo dir zot, mais que Dieu vous protège et que Dieu nous protège et que Dieu protège non seulement nou pei, nou repiblik, me li protez osi lapopilasion. Lanasion e lapopilasion morisienn, kouma nou dir, enn sel lepep, enn sel nasion, me, enn sel lepep, enn sel nasion, me, pa bliye, dan in peace, justice and liberty. As one people, as one nation, in peace, justice and liberty. Pa bliye ki enn sel lepep, enn sel nasion, fini. Donk vwala, mo espere ki zot pa'nn tro fatige avek mo lavwa. Nou a zwenn vandredi e Zahira Radha pou avek zot merkredi pou fer seki zot apel Plein Feu sur l'actualité. Mersi e, be bon, bon dimans. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Koko rekin pe fouy lamer, rekin lasie, rekin feros, zozo feray ki kras dife, bat so lezel lor nou lezie. Enn sel lepep, enn sel nasion. defann zot lintere. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Zot lintere, ras nou rises, ras nou rises, ras nou lavi, pran nou zenes, pran nou lafors, pran nou lekol. Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio.